kali ini membela bendera dari apakah terjadi tabrak lagi pada kuda usia dengan perjalanan hari Telur balap Kediri dan lawan ada Agus Prihandogo Primanto Pasuruan yang kali ini sudah line up di starting grid dan sebentar lagi akan melintas terpadu di depan. Gaspol Tony sudah melintas terpadu di hadapan Anda. Race yang ketujuh di Special Legit 250 cc Eksekutif Moto yang pertama di mana ada 10 Roser yang kali ini melintas terpadu di hadapan Anda. Dan siapakah yang berpadu di hadapan Anda di pos yang terbaik? Apakah ada 77 Puji Tepos SMS Epic Kediri Paul Motor Kediri ataukah satu telepon bisa jadi Mariner Lili Epic Paring Kediri yang pasti kita tunggu saja bersama-sama saudara-saudara race yang ke 7 di mana 58 Yuyo Tour Epic Kediri yang kali ini juga masih terus melintas terpadu di depan Anda di 10 menit satu putaran waktu yang harus mereka selesaikan. Dan perhatikan 52 Gatot Arno Mobil Pulau Nabok melintas di pos yang terbaik diikuti 58 ada Yuyu Dokter Epic Kediri dan siapakah yang muncul di pos ketiga yang akan mereka terus melintas terpadu di depan Anda untuk mengisi perjalanan race yang ketujuh Boston Abu Profesional Zulfurnas kembali mainkan dulu posisinya terasa dan kita berikan dulu jalan.
We about to turn it on.